Tere, hea vaataja! Minu nimi on Joonas Plaan, mina olen keskkonnaantropoloog ja kestliku kalanduse ekspert Eestimaa Looduse Fondis. Ma tahaksin teile veidi rääkida kohe algavast filmist Kala ja inimene ning ennekõike püüda veidi panna seda kohe nähtavat meie kohaliku konteksti, kuidas see on seotud Läänemerega ning siinse rannakalandusega. Aga kõigepealt see film viib teid Põhja-Ameerikasse, Massachusettsi osariiki, Glosteri väike linna, mis enne kõike toetub ja on aastasadu toetunud kalandusele. Selle filmi vaadates mul oli kohe väga hea meel tõdeda, et kõik see, mis ma näen, oli väga tuttav mulle. 4 aastat tagasi elasin ma isegi Kanadas, sarnases väikses kalurikogukonnas Newfoundlandis, kus samamoodi nagu need mehed seal filmis, käisin minagi koos nendega Atlandi ookeanil püüdmas lumikrabi, turska, homaari. Õhtuti veetsin koos nende peredega, poegade, tütarde, naistega. Ja nüüd sama probleemid, mida me siin filmis näeme, kogesid ka nemad seal. Vaatamata sellele, et need inimesed on elanud nendes kalurikogukondades aastasadu, mille vältel on välja kujunenud unikaalne kultuur, erilised traditsioonid, siis kahjuks täna on see kõik hääbumas. Kala ei ole ning noored on lahkumas. Täpselt samasugused probleemid ootavad meid ees ka tegelikult Läänemereäärsetes rannakogukondades. Minnes Saaremaale, kas või näiteks Nasvakülla, Muhus, Koguvasse või siin põhjarannikul Käsmu, ka siin rannakalandus on paraku kaunis hääbuv traditsioon. Noored on lahkumas või otsimas töökohti hoopis mujalt. Ja see on probleem, mis on väga sarnane kõikjal maailmas, kus kalandus on pikalt juba kestnud. See muidugi ei tähenda alati seda, et sellest peaks süüdi olema just need kalurid, kes kala on neid sadu aastat püüdnud. Nagu see film ka näitab, see probleem on märksa kompleksem. See, kuidas me kalandust juhime, see, mis moodi need regulatsioonid on seotud ja mida me üldse teame merest ja kaladest, kõik see tegelikult mõjutab ka seda, mis moodi hakkab välja nägema meie tulevik ja mis moodi kalad ka siis tulevikus meres elavad. Ja nüüd loomulikult kõigele sellele lisab hoogu kliimamuutus, lisab hoogu ökosüsteemide muutus ja nii nagu Atlandi ookeanis on see toimumas ka tegelikult Läänemeres. Niisiis, probleem ei ole niivõrd lihtne, et kala ei ole, kalurid on selle välja püüdnud ning me ei tohiks kala süüa. Probleem on selles, et me oleme tegelikult aastasadu püüdnud ja söönud vägagi kindlaid liike. Nii nagu seal filmis me näeme tursk. Tursk on aastasadu olnud kõige olulisem kala, mida on seal püütud sealses piirkonnas, ning see tõttu oleme me selle populatsiooni üle püüdnud. Sarnaselt tegelikult ka Läänemeres. Läänemere tursk on täna vägagi kriitilises seisus. Sarnastel põhjustel nii nagu seal ka filmis. Me oleme üle püüdnud, me oleme kehvasti reguleerinud, me oleme lubanud teha asju, mida me oleks pidanud peatama võib-olla juba 10 aastaid tagasi. Samal ajal aga, näiteks vaadates Eesti rannakalandust, me püüame iga aasta vähemalt 38 erinevat liiki kala. Ma ei tea, kui mitut erinevat liiki kala sina oled söönud. Tavaliselt me ennekõike sööme kalu, mida me tunneme. Olgu see siis Eestis siin ahven, lest, koha, aga ka minevikus see sama tursk ja angerjas. Need kaks viimast kahjuks on täna kriitilises seisus Läänemeres. Ning ka eelnimendatudel ei lähe sugugi enam nii hästi. Samal ajal aga on neid liike, mida me ei söö, mida kalur siis pärast oma kalaretke peab ära viskama metsa alla piltlikult öeldes, või müüma vägagi odava hinna eest kokkuostjatele, kes sellest siis teevad loomatoitu, vägagi palju. Näiteks võõrliigina Läänemeres väga hästi kohanenud ümarmudil või siis hõbekoger on kalate, keda tegelikult meil leidub väga palju. Samamoodi ka väiksemad kalad nagu nurg, säinas, aga ka meile tuntud kilu ja rahvuskala räim on kalad, keda meil Läänemeres veel leidub päris palju ja kelle söömisel tegelikult me teeksime suure teene nii keskkonnale kui ka nendele samadele
kalurikogukondadele, nende peredele ja ennekõike sellele unikaalsele kultuurile, mida nad siis on meile toonud. Nii et kuidas me peaksime siis keskkonnasõbralikumalt kala sööma? Me ei tohiks päriselt ära lõpetada selle kala söömist, sellepärast et tõesti, kala on meil veel küllaki palju meres, küll aga me peame muutma oma dieeti. Me peame muutma, mis moodi me oleme söönud ja käima kaasas ka muutustega ökosüsteemis, muutustega, mida toob meile kliimamuutused ning kohanema ja kohandama oma dieeti sellisel viisil, et me sööme just seda kala, mis on kestlik. Täna enne kõike kestlik kala on see kala, mis me püüame siit samast kohalikust Läänemerest või sisevetest. Kala, mis pigem on väike, aga mitte suur tippkiskja, nagu näiteks tursk seda on. Ja võib-olla siis ikkagi sööma rohkem meie rahvuskala või proovima siis võimalusel süüa ümarmudilat, mis tegelikult maitseb päris hästi. Nii siis see ongi see võti, mis moodi me saaksime tegelikult olla rohkem keskkonnasõbralikult samal ajal, aga jätkates kala söömist. Sest kui me tõesti seda ei tee, kui me ei toeta neid rannakalureid süües, just nimelt neid väikseid kalu, neid kalu, mida tegelikult nad toovad merest välja, siis juhtub nii, nagu seal ka filmis lõpus öeldakse. Üle võtavad suured tehase traalerid, üle võtavad suured võrgud, mis püüavad ka selle viimase tursa sealt merest välja. Ja nii jäävadki meie mered ja ookeanid tühjaks. Seega söö kohaliku, söö väikes kala ja sellega sa teed keskkonnale, aga ka kalurikogukondadele suure teene. Head filmielamust!